Joel kapítulo unu. E palabra di señor ku a yega na Joel, yu hòmber di Petuel. Un invashon di tirakochi. Tende esaki, o ansianonan, i skucha, tur habitante di tera. Algu asina a yega di sosodé den boso dianan òf di e dianan di boso tatanan? Konta boso yunan di esaki, i laga boso yunan konta nan yunan, i nan yunan konta e siguiente generashon. Loke ku e tirakochi ku ta kou a laga, e tirakochi ku ta kriul den otro a kome. I loke tur e tirakochi ku ta kriul den otro a laga, e tirakochi ku ta lastra a kome. I loke ku e tirakochi ku ta lastra a laga, e tirakochi ku ta pela laga limpi limpi a kome. Lanta, burachenan, i yora, i lamentá, boso tur bebedónan di biña, pa motibu di e biña dushi ku a wòrdu kitá for di boso boka. Pasobra un nashon a invadí mi tera, poderoso i inkontabel, su djentenan ta djente di leon i tin djente di leon muhé. El a distribí mi mata di wendrùif i a kaba ku mi palu di figu. El a pela nan kaska tira afó, nan takinan a keda blanku blanku. Grita yora manera un bírgen fahá ku paña di saku ta grita yora pa e brùidehòm di su hubentut. E ofrenda di maishi i e ofrenda di bibida a wòrdu kitá kòrtá for di e kas di señor. E saserdotenan ta tene rou, e sirbidónan di señor. E kunuku ta keda riuná, i e tera ta lamentá, pasobra e maishi ta keda riuná. E biña nobo ta seka, seta fresku ta bai pèrdí. Tene bèrgwensa, o kunukeronan! Grita yora, o kuidadónan di kunuku di wendrùif, pa e trigu i e puspas, pasobra e kosecha di kunuku a wòrdu destruí, e mata di wendrùif ta seka, e palu di figo ta bai pèrdí, e palu di granatapel, e palma, tambe, e palu di apel. Tur e palunan di kunuku ta seka. Di bèrdat, goso di e yunan di hende ta seka. Un yamada pa repentí. Faha boso mes ku paña di saku i lamentá, o saserdotenan. Grita yora, o sirbidónan di altar. Bin, pasa nochi na paña di saku, o sirbidónan di mi Dios. Pasobra e ofrenda di maishi i e ofrenda di bibida wòrdu kitá for di e kas di boso Dios. Apartá un dia di yunamentu. Proklamá un asamblea solem. Reuní e ansianonan i tur e habitantenan di e tera na e kas di señor boso Dios i sklama na señor, Ai di e dia, pasobra e dia di señor ta serka i e lo bin komo destrukshon for di e Todopoderoso. No ta asina ku kuminda a wòrdu kòrtá kitá for di dilanti di nos wowo alegria i goso for di e kas di nos Dios? E semianan ta seka bou di nan klòmpinan di tera. E depositonan ta keda desolá, e magazinanan bashá abou, pasobra e maishi a seka. Tende ku e bestianan ta kea, e krianan di baka ta dwal rònt pasobra no tin yerba pa nan. E tounan di karné tambe ta sufri. Na bo, o Señor, mi ta sklama, pasobra e kandela a devorá e yerba di desierto, i flam a kima tur e palunan di kunuku. Asta e bestianan di mondi ta anhelá na bo, pasobra e roinan di awa a seka, i kandela a devorá e yerba di mondi.